fian mwẹ emwi. Mẹ nọ. Wa gu fian mwẹ emwi. Te wẹ mu nọ a vbe ọfian egbe ma. Ẹmwata. Ọ je he vbe orhiọn wẹ, u unu ye gbe wẹ ko ne ukpogiẹ eva. Ọni nọ kpa wa nọ mẹ, owọwọ, ọ ko wa kakabọ sẹ mwẹ ye. Rhunmwuda ne ọ ghi okhuo ne ọ ka, ọ ma winna ya o. Ọma, I mwẹ ẹghẹ wẹ vbe asọn na, ya gie ẹdẹ gbe nẹ, ya nọ wẹ ne u bi ni kha. Ọma, wa lẹ zẹ ikpo ba na wa ko wa kene ukpọn sẹ, a ka sẹ wa ya ke vbe gha kene ukpọn sẹ, de kun wa kene ukpọn sẹ, o di gbọn nẹ, ẹdẹ vbe gbe nẹ vbe khọ wa. Evẹn kirikiri, ude mwẹ dan nọ gba khian o, a ma ye egbe. Ọmọ wẹ vbe le evbare ma, Indomie, Indomie. Ma rhie ọna ban nẹ, wẹ vbe complain. Eh? Ọni mu egbe ne u ka rhie evbare ne ọ ke kpa. Mẹ a ru wọ so ke wẹ. Avbe nudu na, avbe na, ẹvbo lọghọ na le, ọ tobọ le egbe rre nẹ, u a gbe otu ẹre potu, avbe sọsọ vbe ovbi ọba ẹre. Vbene ọ na ye na, na du egbe zẹ ma di ba ya. Eh? Ha! Ya de ra ẹguẹ vbe Ebuka. Wa ya de ra ẹguẹ vbe Ebuka. Mẹ ma kene Ebuka ye ne imẹ kene a rri evbare. Emwi a ku rhie uwẹ ye owa. Okpia avbe akpa owa, ọ khian mu evbare ladian, ọ ye. Vbe ọ vbe a kpe iwinna dee, ọ vbe rẹn wẹ evbare rre owa. Ẹ, ọ ghe Ebuka, die ghi yan de evbare Ebuka, mẹ ma kene Ebuka ye. Ẹ, ọ ma va wọ va, a bẹghe egbe wọ vbe. Ẹgba ne ọ gha fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o. Wẹ gha ọmọ na o, ọ kẹke ne u ye. Ẹgba ne ọ gha fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o. Wẹ gha ọmọ na o, ọ kẹke ne u ye. Ẹgba ne ọ gha fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o vbe nene agbọn. Fua. Ohan ma mu na kpẹvbọ bi. Ọta lukpo. Dọba nọ rhie ẹtin ni nuẹn. Iya. Dọba nọ rhie ẹtin ni nuẹn. Mẹtẹ ni wa yọrẹ da. Dọba nọ rhie ẹtin ni nuẹn na kpẹvbọ bi. Ohan ma mu, ohan ma mu na kpẹvbọ bi. Ọta lẹdẹ ni. Ẹ fo ye ma. Iya. Mẹ ma vbe lẹ. Ẹ tu wẹ ilẹ na nia. Ẹ tu wẹ ilẹ na nia. Ma wẹ. Ọ ke ma miẹn egbe vbe odọ na khian. Ẹ kun rhie. Ma wẹ nọ, ọ ke ma miẹn egbe. Ẹ na vbe kun agbọn na. Ovbi emwi kherhe, ẹ ọmwa ya kha wẹ ikpakpọn ọmwa. Agbọn ya wa sa. Ọmwa sẹ owa nian, ẹ i sa evba agbọn, a miẹn ẹre vbe owa. Vbene a wa kun agbọn na yi, mẹ a defi wẹ ne imẹ wa ye na re na. Brother, u gun ẹn guan. Te irẹn wẹ. Ẹmwẹ ne imẹ vbe tama nian, ọ khọ wu wẹ vbe guan. Ẹ o, ẹgẹn. Sokpan, ma ẹ wọ gba. Mi mẹ nọ wẹ, wẹ ota ye table na ba, wẹ mẹ wẹ ma, wẹ seek permission from me for ota. Ọghọ ni. Emwa ke okpia na yi, ọ ma sẹ emwa na okpia na na. Mẹ hia ota la ọghe. Ya wẹ ẹ o kọ. Iya! Erha ti ni ku wẹ nian, ọghe ẹ vbe ẹ o ni, ẹ ku wẹ nian. Ya! Iya! Okpia, okpia ne ọ yan emwa na, ẹ i ghe ọ gualọ. He's a businessman. Besides, this is a table for four. Ọ ye kọ ru eva ni, nọ ma eva ni. My brother, u mwẹ ẹtin ni nu sẹ ni a ye. Ibẹghe ne wẹ, ọmwa na ye biẹ palọ emwi ru na hia. Ọlọghọmwa ni seki mẹ wa vbe ye ya wẹ ọ wẹ sọe. Vberriọ, mẹ ma bẹghe ke ne ọmwa na mu Fanta. Ayọn a shake, ọ Fanta a shake sẹ ọmwa ne ọ mu biẹ. Ẹ, I ma ghi ho ni ghi gu ẹguan. Fanta nẹ, ọ ghi wa gbe fua. Ọ kpe, ọ ghi wa gbe fua ya Fanta sẹ. Wa hẹn wẹ ayọn ne ọ i gbe ọmwa vbe Fanta, ẹ ra agbọn na kẹ emwi dee. Ọ da mwẹ nọ. Waiter. Ini igho wa ya khian? 200 naira, sir. Iya, ọ ghi ya ta tikolo dọ, ọ wa na vbe gbulele gbe tẹn. Ọ ma wẹ, uwẹ Kiza? Ẹ o, sir. U Kiza? Ẹ o, sir. U Kiza? A na gie ghi mẹ ni 1000. La wo mi. Mẹ a ru na, Joseph bẹghe emwi ne u si yọ mwẹ egbe nian. Joseph, Joseph, you are standing here with me. U rre kene Joseph ye. You are dimpless. Iran ru wẹ, a wa mu wẹ rria. Oko ghughu yerre, ẹghẹ ne u na sẹ usẹ o, u rhie ya gualọ iwinna o, u vbe miẹn o, u rhie ya ye ku. A rẹn vbe ukia gba, a gha khian sa nuẹn, vbene u ya ye iwinna ẹre, ẹ i ma khian ya sa. Then you just need report wẹ ma nọ yan ẹmwa, ewo ni a khu wẹ ma. You are dimpless. As a good man, sẹ na wa si igho nana, I a te rhie ye ẹkpo, I wa walk out of this place. But as a good man, yes, you are. Get out of this place. Get out! Ewo ya. Yes, yes. A ma gie ọvbokhan wẹ emwi ne ọ rrọọ ekhọe, ọ wẹ ta kpokpo irẹn o. Sẹ a re o, ọ gha yo, ọ gha rre o, ọ gha miẹn emwi ne ọ rrọọ nẹ. Wa ka rhie evbare na bu wa ka họ. Wẹ de evbare? Oh, Osanobua. Enu ne u de, enu ne. Hey, nene domina, hey, mẹ vbe lẹ kpa wa, lẹ fu wa vbe na wẹ inu ma ni. Ọni la manage, ọni wa vbe ta. Vbe gbo, ẹko a vu ẹko, vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, ẹko ya vuọn mwẹ nẹ, ẹ i be atọ mẹ, ẹ gha la owa nọ. Ya sa nẹ kugbe. My bed, yo. Ẹ disturb mwẹ o. Hey. A gua. I guan le evbare. I guan le evbare. I guan le evbare na wa mwẹ. Sorry, u guan le evbare, u guan le evbare. Mẹ ma complain, ọ mẹ kẹ mẹ vbe ya complain ma wẹ dẹ wẹ, ọnọ na ma na do akpaka wẹ a, eh? Ma complain. Evbare le u ma re. So, vbọ ni vbọ, ovbi evbare ni nọ rrọọ, ọ khẹke na wa tama tama ẹgbẹ ma. Indomie, one of my worst food. Vbene uwẹ ya lẹ. Kevbe wẹ, wẹ a le evbare, ọ ghi wẹ rẹn wẹ, wẹ tobọ nọ lẹ, ghi wẹ miẹn, a ma ẹvbo ọmwa vbe. Let's tell ourselves the truth. Lahọ. Ẹ da bu wẹ nian. Ah, wẹ da mẹ kherhe. Kpa etọn. Azuwa. Ẹgba nọ a fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o. Wẹ gha ọnọna o, ọ khẹke ne u zẹ. Ẹgba nọ a fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o vbe nene agbọn o. Wẹ gha ọnọna o, ọ khẹke ne u zẹ egbe. Ugbẹn so vbe agbọn, a gha rhulẹ egbe, a gha rhulẹ egbe o, a ghi gberra eke na rrie. Emwi ne u mwẹ, ọ khẹke ne ọ sẹ uwẹ ọkẹn, gie ọ sẹ uwẹ ọkẹn ko. I gha lu mwẹ ogi, uwẹ ma de yọ. I gha lu mwẹ uwẹ ma. I mu ebe, I mu ebe vbe hia ne I ya ru evbare ni le. U ye ghẹ ghi gualọ. Mudia, ta lọ gbe. Ye, gu mwẹ vbiẹ, iwinna i sẹ gha mwẹ yi sin. Ọ gu mwẹ wẹ kun amwẹ vbe ya lele evba. Ovbi evba khuẹ iwinna bu mwẹ iwinna vbe office. Kevbe wẹ, I ma na vbiẹ nian, ọ ya affect iwinna khuẹ. La wo. Ọmọ, sorry, mẹ ghe na nian. Oye ya sẹ erhunmwu na, ne I ya lele evba lọ. Emwi ne ọ rre nẹ, ọ rhulẹ die owa, erriọ ye ne ikpia eso, wa kere vbọ. Ẹgba ne ọ mwa fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o. Ọkọ mwẹ kuo, la wo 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 hana, a ma yan ugha ghi ya wẹ ẹse o, ne ọ kpokpo mwẹ. Ẹ i khẹko mwẹ o, ẹ i khẹko mwẹ o, ẹ i tọta mwẹ o, wo dan o. Ẹ i gbọvo mwẹ o, ẹ i khẹko mwẹ o, ẹ i gbọvo mwẹ o, wo dan o. Ẹ uwẹ gele mi, ẹ uwẹ gele mi o, ẹ uwẹ gele mi o, wẹ ne ovbi mẹ na o. Ẹ uwẹ gele mi, ẹ uwẹ gele mi o. Wa vbe gu ne uwa, wa gu ne uwa, wa gu ne uwa. Ha! Iran vbe ku emwi na. Ma wa ye obọ mwẹ wa si na na na. I wa ye obọ mwẹ wa, I na ye igho mwẹ dan vbe esi. Ah, ah. Eban ide iran gbinna, ihuan ghi vbe nọ. I can't have a good sleep in my home. Ọse mwẹ, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn o, ọ ma sẹ uwẹ ọkẹn, ọnii ọ si oyi rre o. U mu nẹ nian, u mu ẹmwẹ la owa. Iye o, ee. I gha miẹn oya khe nọ khe mwẹ, ọna khe mwa ghi tọn. I gha miẹn oya khe nọ khe mwẹ. I gha miẹn oya khe nọ khe mwẹ o. Uwẹ wa kpolo ra o, okhiokhian ne ọ wẹ mi ghe. Okhiokhian ne ọ wẹ mi ghe, uwẹ wa kpolo ra o. Okhiokhian ne ọ Egbe ma ọkhọ. A ma yan mwẹ ẹghẹ. Ọ ya wẹ sẹ o. Ọkpẹn erha kun irhiọ ye uwẹ. Ọ ma ne egbe ọkhọ ọkpa ya, egbe ma ọkhọ yeye. Ọ tu wẹ egbe. Dokpolo. Ya ize lo wẹ. Madam. Me utu na yan you know gọgọgọ. Na the end of the world we wan reach. Ẹfẹkoria. Mẹ wẹ wẹ e local bar ghẹ gie wẹ. And u la local bar do a tua yan you. Ma wẹ. Ẹhẹn. Iba na wẹ. Ẹ. Iwinna ne ọ mu wẹ na, ọ ma mu nẹ. Ayọn mwẹ, ẹ i mu. Ọ i local bar, any bar, ne ọ wẹ rrọọ. Ẹ kiri like ẹ na ma. Ọ mẹ emwi ya ne uwa ta na. The sum total of a nonsense ẹ ta na. A frustration a tie. Ọ gi mẹ wẹ, okhuo frustrate wẹ vbe owa. Ẹ ọ ye uwẹ la wọ gọ vbe local bar na. My brother, ẹ ti tease you, eh? Encouragement ye mu. Tama ma ka wẹ dẹ. So a ma na ye bottle ọkpa gbe ne ọkpa ye. My brother, la wọ gọ. I be tornado. Mẹ yọ pa ya wẹ. Wa miẹn ọnọna. Ya ga ba e. Wa. Mama. Wẹ wa ga, my brother. Kebra. Yeah. A i miẹn nẹ miẹn, a i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa o. Ii. Tama mẹ je oni na fiki ebe ra ha nọ dọbọ. Vbọ na miẹn, vbọ na sẹ obọ, okhuo ne ọ ma sọ mi tọ wẹ irẹn vbe ọ gha rrie ọba vbe owa ọdọ. Vbọ na miẹn, vbọ na sẹ obọ. Akhian ne u ya gualọ dobọ wẹ, sẹ ọdọ ne irẹn ne ọ sinmwi ọdọ ne ọ ma rẹn ne ọ ye. Gha khian ne u ya gualọ dobọ wẹ, sẹ ọdọ ne irẹn ne ọ sinmwi ọdọ ne ọ ma rẹn ne egbe. Tama vbe eghian mwẹ, I mwẹ ẹghẹ ne uwa, ọmwa ne ọ khu ọmwa khian o, iwọ nọ na ma mwa dẹ. A gha tuẹ gbe ovbi ọmwa, a ye ivbi rre do vba re. Wẹ ne ọ khu ọmwa khian o, iyeke kọke. Tama vbe eghian mwẹ, I mwẹ ẹghẹ ne uwa, ọmwa ne ọ khu ọmwa khian o, iwọ nọ na ma mwa dẹ. A gha tuẹ gbe ovbi ọmwa, a ye ivbi rre do vba re. Ọmwa ne ọ khu ọmwa khian o, iyeke kọtia. Are you ready? Okay. Wa vbe ye ẹdun? Ọ ka rhie evbare na. Uwẹ a le. Uwẹ ke kpokpo. Wa ke ku mẹ na, ma dia mẹ. Ọvbọ ga vbe ku bala mẹ ma re. So, ẹ wẹ, ya wa, gbe a, ya gather strength na, ya ku, ya sleep. Okay. Ẹghẹ ya le evbare na, ọ ma vbe ne uwa vbe ka le, ka le. Wẹ danmwẹ wa lu wa nọ. Wẹ, emwi ne ọ khian khian wẹ, ya mu. Aso boy. Ani, la wa. Iye mwẹ o. Ado. How are you? Okay. How are you? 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 Odọ o. Àwa yẹ sẹ. Ya o. Àwa ma. How are you? Àwa ma. How are you? How are you? How are you? Wa kọ mi nẹ, ọkàn mẹ. Kọ. How are you? Ojú wa ma mi dian. Ayo, amare. Ah, ẹ lọ sáyẹn. You like am? Okay. Where you na? No can I lock it on? Eh? Oh, yeah. Yeah, yeah, wo do. Ma wa ma. Gẹ, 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 wo jọ. Ẹrẹ ba, wọn jọ kinu ọkwa ni. Eni ẹnu kpo ghi ba, ẹ. Ọ ya kini ẹri mi bo ya wo de, ẹri mi bo ani wọn. Ye, ọni vbe ma soso wa nia. Ani ọba wuri. Oi. U tata nọ. Ye, ọmọ ni wo, pẹ na, a wa we la ni, wa ke na, wa ni. A wa we la ni ri ọkọ kpa, wa mu kpa, wa ye na ikoko, ya ye kpa mu dia, ni wo we ba, no ka gba eva. Ẹ na gbe eva, but you gbe eva ni, a wa ye no, ye na we, ye no, ye. A we se ja fi ọmọ. Wẹ sẹ mi. Ẹ, ye kuja vbe rre. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Saba nọ fiangbe evbare na o. Isẹ o. Iye zẹ dia surprise o. Yo. Yo, vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ? Ẹyẹn bun gbe wa vbe ẹyẹn rọ. Ẹ, Kpọkiyọ. Ẹ, Kpọkiyọ. Ẹ, o mẹ ma bun gbe wa. Iwọ gha ma dẹ wa. Wa ya kpa ma. A ma yan wa ya wẹ sẹ. Ekhua ya kpa ma rre. U gha rhie iguo ya ye ke bo vula bọ nọ. Ẹ, wa na gua. Ọbokhian nẹ. Ọbokhian. Ọbokhian, my king. Ọbokhian nẹ. Eva Enugu wẹ mọ ẹsẹ, ẹ i lẹkẹ, I favourite. Wa mu ẹghẹ ya prepare evba na kẹ wẹ wa like. Father, in the name of Jesus, I bless and sanctify this food in Jesus. Amen. So, you know what? Bobo, ma mu ẹghẹ ya levba ẹkẹ wẹ ure o ma e. Wa kpa iwa na. Rhunmwuda wẹ erha vbe iwẹ. Wẹ mọ wa. A di gbona ike bovu na gbọlọ, evba khẹ kuẹ. Ẹgbe. Ma. Dẹgbe. Nge. Ọ na mi Maggi ma, ma rhie Maggi yọ sẹ, ọ sẹ ra. Ọ mi wa na. Iye na. Mo ye mo so ye me fi ba wa yi nu ria, ẹ no, ẹ ba na wa ni ye. Dẹgbe ba na ye. Ọ ye. Na le le ọnẹnẹ. Ọnẹnẹ. Ọnẹnẹ ye gẹ. Ẹ yo ye gẹ. Mo so a le nọ. Ẹ yo do ni. Ete. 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 Ebe ete. Evbare na ọga nọ. Hey, elegbe. Ne I ke le, mẹ vbe legbe ọna dẹ. Eo. Mọmi, je ẹmwẹ ne ọ ma koko mwẹ mu rhia ne ọ koko mwẹ ẹse. Ma je na emwa ẹsẹ ni rre emwa. Agali na wan, ọna uwa. Wa wẹ sẹ o. Wa do ya vbe khian okhuo ni wa ghi lele, do ya vbe khian takhuẹn. A wa wa. Ikpọmọ Osanobua mu okhuo ka ne ọ ka rhie rre. Ọ do viọ iguẹ vbe ya rinmwian mwẹ, ne I de te irẹn, ma ye egbe gualọ na na sẹ rre emwa. Ẹ vbe rinmwian mẹ, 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 mẹ like ibahun yọ. Ọ ya gu ọhun vbe na. Ibahun yọ, ẹ la mi. Ọ ya gu ọhun na khin. Ẹ ma, ẹghẹ gha sẹ na. Ọ ma, ye ghẹ ni ka sẹ. A wa gbe okpia, wẹ ne ọ kẹkẹ na viẹ, ye ghẹ ni sẹ. Ashẹ. A ni gue, mẹ i ke vbe vun la wọlọwọ. Ọ ma khẹ, wa ko da ye ruẹ. Ọ ya wẹ dẹ tẹle na yo. Wa disturb me. Wa need peace. You know, peace of mind. Ẹmwata. I levba hin wẹ okhuo na gẹ ya miẹn ẹre vbe ọ wẹ na. Okhuo ọba, okhuo ẹro, okhuo ne ọ gẹ ya miẹn. Mẹ ọ ghi okhuo ne gẹ ya miẹn. Ghẹ esu, ọ wu khin ne ọ ka gele ne ọ rrọọ. Ne ọ ho ne ọ rhie emwi okọ ne ọ ma kọ, ne ọ ho ne ọ ya mẹ khian, a mu ohan vbe ne u je, a ne ẹ gba ẹre nuẹn. Ẹ ti wo, ẹ ti mẹ wo ni mẹ wẹ ne a mu ohan. A mu ohan wẹ. A mu ohan, you are a monster. Ọ si ne u ma na wa khian kpa vbene u vbe khian rre, ha? Ne u si ma vbe okpẹ mudia ẹre. U do vba na vbe akpẹ, u do vba na vbe ẹre. Imẹ rre do dia, imẹ rre do tota. Wẹ na ti I so wa mwẹ. Rhunmwuda ọdafẹn ẹkpẹ ne u mu khian okpẹ mudia, ọ do wa di gbe kpagbe imian mwẹ ghẹ, u ya ni rẹn ugbo, ne iran dee, I do yin nọ lẹlẹ kin imian mwẹ vbe nọ. Ọ wu okhuo, you are not a complete woman. Ọ ye ne ọ tama mwẹ nian. Ghẹ u ma vbe emwi ọvbehe. Emwi ọkpa mu na ma gberra, uwa gbe okpia ru owa 24 hours, ọnii ọkpa sẹ wẹ. Ya, you appreciate it. Evba mẹ kho. Ọnii ewin ni mẹ. That is the power of a real woman. Ọnii wa ye. Utẹn mwẹ ne ọ rre ọvbọrriọ nẹ. I tie aro vbe okuta ne a i sẹtin guọghọ, ọ ru khin. I le emwa rẹn wẹ ebe ne ọ kaka ne iran ti ye obọ nẹ sẹ, ọ ru khin. Ghẹ, ovbi ẹghẹ kherhe, ọ ru khin. Ovbi ẹghẹ kherhe. Obọ ne buẹ, ovbi ẹghẹ kherhe ọ kẹ, I vbe ru ẹmwẹ. Ẹdẹ owa kha gha gbe okpia khuẹ ne ọ kẹdẹ ne na viọ, gie ka si ne ovbi ẹghẹ kherhe nẹ, ne a na bia before owa na. Vbe owa nẹ, vbe owa na, ọ vbe rre ẹre. Ọ ma o, na ghi gbe. Mẹ, I gha i zẹ uwẹ, I gha i zẹ uwẹ, wa fi obọ ya, u miẹn amẹ vbe nọ. Ofẹn o. Wẹ ghe TV nian. A koko imẹ ẹse, a ma koko ẹse. Koko ẹse. Iniẹgbu, wa i tama mwẹ Iniẹgbu ba. I gualọ evbare, I gha dobọ ye ebe lẹ ye de yọ. It's okay. Ọ ghi ne uwẹ le vbe na, ọ wa de okay. Wẹ kene uwẹ na fi obọ gobọ yọ, because na zẹ uwẹ ne ọ vọn gbe yọ, mẹ na de yọ. Aside that, it was perfect. Uwa ọnii encourage mwẹ. Honestly, wẹ wẹ mẹ, I to, I sa mẹ zẹ ba mu vbene I ye, I da. Ugbẹnso wa wa vbe ugbẹnso ma na ma, I tama iwẹ ma. Ọ ghe na kevbe de, wẹ ne ukpa wa. Honestly, we are family. Obọ ne ọ wẹ iran rhie rre. Gie rhie rre. No, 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 no. That is not possible. Honestly, so. Mo hu ma eva is for better for worse. I mean, I'm sorry. A i miẹn nẹ miẹn, a i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa o. Ii, erriọ emwi ne agbọn ye o. Vbe do khama wẹ ne u ghẹ gbe. Kemwikemwi ne I rhie uwẹ ne u la oghogho ne u ya bọ. So? So, ọkpọkpa ne ọ ta kpa ni vbene nọ. Iran do wẹ yi, te nọ ta. Uwẹ nọ. Deghẹ u gele wẹ mwẹ, ya mu igho yọ. Mẹ ma i mu igho ye uwẹ uhunmwu. Mẹ i te gha guọghọ vbe lovbiẹ. Wow, all these years. A worry yọ, ẹmwẹ ya ghe nẹ. Ọghe ọmwẹ ne ọ rrọọ, ọ rhie ọvbe, ọ wẹ I khin da mẹ. A girl that I knew as a corper some 5 years ago. Ẹ na ma wẹ ke aro a. Huh? Wo wẹ na ghe ikpariwo ni ẹdọ ba rẹ. Ma ka wẹ dẹdẹ, emwi ọghe ọdọ wan mwẹ, ẹre nọ. You can't be talking like this. You can't. Are you human? Ma wẹ gba ne ovbi ẹyẹ, ibẹdẹ ọkpa. Igbe ni dekan wẹ. Ọwọ ni dekan wẹ. Wa rre evba, egbe Bryce tua. Ọ rre gigirọn. Gbalekpo ẹgba. Are you human? Deghẹ na na miẹn wẹ ọmwa isi khin, ẹ ne rre, a i gha ta nian. As a good man. U te ma, sokpan ọkpa vbọ, ẹyin ẹmwẹ uhunmwu ne u mu a die owa, ne ọ nọ do rhie emwi ne ọ ma kọ, ọ nọ do ya mwẹ fian mwẹ igbinna vbevbe ne ọ ye ke ne ẹzẹdẹ ọ vbe igbinna. Egbe na ya guẹ nẹ. Ah! My God. Yo. Okpẹ. Ọni. Mẹ nọ ni fi mwẹ mu kpa wa rrọọ. Okpẹ. Mẹ na vbe khu emwi na. Ah! Wẹ, I wa vbe ye obọ mwẹ yi igho mwẹ da mwẹ si e. Ah! Ọni fi mwẹ, wo ni gualọ, wẹ tuma ni gualọ mu khian. Please, leave me, get out and leave me in peace. Oh! Sorry. Sorry. Ẹgbe. Sorry. Ya tobọ mwẹ wa gualọ okhuo rre guẹ yi. Okhuo ne ọ gua le, ọ gua tọn. Okhuo na kọkọ sẹ vbe owa, ya rrie guẹ. Ẹdẹgbe. Iwu imọ khian tobọ mẹ rhie okhuo ne uwẹ. Okhuo ne ọ gua le ne ọ gua tọn. Ye koko ne u rhirhi rhie rre, emwa gu ima ya. Ma ye, wa sọ mwẹ ria. Evba ya wẹ ọkpakọ, ma miẹn ọkhian ose nẹ. Iwinna ye. Ọ sa bọ wẹ o. Ọ wa kpa, ọ kpa tina ni mẹ bẹghe vbe ẹkun etable na. Vbọ wẹ usual wẹ, ebiẹ ne wẹ ka. Ọ wo huan, ẹ ọ si ọmwa na tọ. La wo wo. Iwinna egbe muẹn. Every day by day, ne u rhirhi ya rre amusu ya ku wan na. Wẹ vbe a ta etable ọvbehe. Waiter. At your service, sir. As I expected. Oh, the Josephine, wo na. Josephine. Ọrẹ kene si ayi no dẹ. You know say ayi. A vbe ma wẹ te uwẹ lẹn wa ni. Vbene u ta ẹmwẹ dẹrẹ wẹ, a ma lovbiẹ gu okhuo na gele gu ọghọ na wiẹn, egbe ẹtin vbe rhie gu imẹ sa. Ibọ khin ni. Rhunmwuda wẹ a yan mwẹ gan, team. You are teamless. Ẹmwẹ wa, ẹmwẹ gbọgbọ ta ladian wẹ. Huh? You are teamless. As a good man, ọ kẹkẹ khama ruẹ wẹ, you are teamless. Wo okpia. Now get out. Ne uwẹ na tian okpẹrọkpẹ, wẹ mwẹ okhuo, wẹ rhie okhuo, wẹ mwẹ okhuo owa. My brother, I mwẹ okhuo owa. Eva wa gu mwẹ rre owa. Sokpan, Iran ke gbinna vbe na ghe kita. Ma bẹghe, ikhuo eva rre owa iran gbinna vbe na ghe kita. That means, wẹ a wẹ kita ne uwẹ mwẹ ni, wẹ mwẹ. Oh, don't say that. Ẹ te mwẹ yọ, very high. Igho okpia ne okpia. Ẹi. Ma ye understand wẹ, ẹmwẹ uwẹ ọgbọn so, ọ gba kẹn. How? The man no understand me because emwi ne ọ sunu wẹ, e Joy ma wẹ gba ka, I wa rrọọ, ovbi ẹre uyinmwẹ te wa kọ, ma te mwẹ. Sokpan wa sẹ ọghe bed ne ọ wa rhie lẹ. Ha? Okpia, ọ solo nẹ dẹgbe, okpia so. Ha? Ẹ na mu esi uwa rre, ne I ya patch eke ne ọ ma, I ma mwẹ ọghe Joy rrọọ. Sokpan esi uwa ẹ ma bọ ma wẹ. But Osagiẹdẹ mu, ẹ mẹ ẹ, rhunmwuda de a wa mu nẹ ma, Ikhuo eva vbe rre under your roof, iran rre owa. Ne uwẹ te mu igho ye ọhun, ẹ i re uwẹ na gbọn kan na. And uwẹ ni a perform unu ẹvbo ne ọ ghẹke. Eni vbe ọ vbe si eni price. Wẹ ọkpa, ọ wa ma vbe ru ya fe. Ọ i bẹghe ọkpa. The other one rọ ẹmọ kpọlọ. Then your problem. Ẹ gba nọ ma fo. Ne uwẹ wa wa ma vbe ru ya fe ni. Ne wa ka vbe bẹghe rọ. Avbe ikpa nọ vbe wu iko, ikpa nọ vbe wu iko, wa adjust. Wa adjust. Or to try to blend them, no, you adjust. Ọ ye wẹ ma understand them, ya, time. Ọ ye na mẹ wẹ ma understand. But you understand, wẹ ma understand. Brother, stop it. Aro eva gha ro mwẹ, ọ khẹke ne a ziengbe. Rhunmwuda, a mu ẹdẹ na khuẹ o, okiekie gha rre, enọ fi ekhọe gha vba ẹkhuẹn, ẹdibo yẹn de o. Ọkpa ya ghi nẹ, a ma gha tie rrọọ. Ọkpa ya lele mẹ tọ ghe. Ayẹsẹ. Eya. Eya yẹsẹ. I ya ye rhie evbare nẹ sẹ. Rhie evbare nẹ. Ọ ma vbe gbe ua. Yeah. Excuse me. Mẹ ma understand uwẹ so. Ọna ne mẹ ta kpe kẹ na dee. Security is very important in any house. A protector, yan ye otọ. Ẹkhuiba, yan ye otọ. The other second room, uwẹ yan ye otọ. Wẹ wa usẹ vberriọ, de vbene u, and wẹ vbene erriọ na ye. I la uwẹ ẹko. I khan te ya die, ebe na ni tie na wa le. Odọ vbe na le vbe. Well, I think I have to be very honest. What I'm saying, everybody has slightly went down, to be honest. Look at Ibina Kenya, I do not see any sign of improvement in the cooking. But I would suggest, well, we are with the practical aspect of it. You understand? Catering school here, ma, we na live high. Because if I say we are so now we first class upper in university, he graduate, he mechanical engineer student, he was the best and all that. So we wa pieces engine you talk, we no know what that piston. We have it. But mechanic ne ọ ma rẹn na gbẹn ẹtin, ne ọ wa learn practical, ọ sẹ ediọn gbe couple ẹre. Engine ni wa start ọre na miẹn wẹ new one, ọ vbe ne ebo ya wẹ yọ. Ẹ i wẹ need. Forget about the time, the money and every other thing. We can do that. Ebe na wẹ tie na na ti tama wẹ, tomatoes and onions, I mix it together with oil, make a good stew. The time frame na ya rẹ na yọ di nọ kẹ yọ, ẹ rre evba. So the aspect of the practical is very compulsory and it's very important. The time, the money, I will not mind. I will do that. No problem. Èmi, tó bẹ bá ti fún mi, àwọn ìyá tó ìnáwó dúró dé. Joy. Sir? I te emwi nọ wẹ, ighẹ ya mẹ tin vbe ugha wẹ vbe asọn. Ọ i sẹ, ọ i te vbe, ọ yan wa. Wẹ sẹ. Worry. Emwi ne u rre mu egbe ẹre, can't wait. Mẹ wa vbe office na. Wẹ obọ vbe na sọn, vbene I gualọ sẹ ma miẹn. I don't understand this kind of question. This is my house. So, who will Joy? Eh? Who will Joy? Yes. Oh, you know me wẹ ya khian lele uwa ẹre. So? Na ya vbe obọ ni. Yes. Wo ma miẹn bed wẹ a, u ma do gualọ nẹ. So, you do gualọ. Isẹ wa. Usẹ wa, hẹ? What is so? Emwi hia wẹ ọ ma ta. When I got there, one of some, they too high with it. Ọni mẹ, te imẹ gha wia. Iye mẹ, wẹ te gele wa wia. I na wa mu ẹghẹ, I na kpe egbe mwẹ, I na khu ẹsẹsẹ mwẹ, I na make sure wẹ I kpe that play head khẹ wẹ. U na wẹ te I gha wia. Mẹ. You slapped me. Ne kherhe na khian. Uwẹ gbe mẹ. Ne kherhe na khian, kherhe wẹ miẹn na. As a good man, you hear me, I tell my because the boss mẹ na do me hu me fua. That will be my greatest achievement. Ọ gha khu wẹ, ọ ni khan wa, ọ ni khan wa, ọ ko wa si mọ yẹn mwẹ, ọ khu wẹ. Ọ gha miẹn ghi mẹ ni so wa, ọ ya khu wẹ vbe iwinna. Mẹ rrie office. U vbe kere rrie? Wẹ vbe kere wẹ ne u ma na rhie emwi ni gualọ mẹ ne u gba. Wẹ u wẹ a rrie office, u ka wa gbe mu a. Vbene ẹvbo ni wẹ kere rrie. So, wow, but you are my girl. No understand where we are. We want to take you serious video. You know, soon, me I you wa ban. You know me now. Mo ka wa solo we wa ya se vi. Ya wa re wa kan ba wa. Yo. Ka yo we na kota mi no ke. What do you want me to do? Me I give you here. Wẹ ni ka nia. Wa yo we na kota mi. Ba, wa re o ke do wo wo ta re. Ni mo so. Wa so na. Fine. Ọni wo so. Wa miẹn. La, ye de na, gbọ na, ekita. Wẹ, u da lu si. O fọ khin. U da lu si o, u gele, u gele. Aba egbe. Egbọkan. Mẹ vbe nu wẹ. Egbọkan. Mẹ vbe nu wẹ. Iwa wẹ lo tẹ. Ọla wẹ wa usẹ, wa wọ. Egbe kan wẹ. Ọmọ ne gbo wẹ, ọla usẹ, ọla wẹ nu wẹ, wẹ, wẹ. Ugbọkọ kẹkan mu mẹ tin. Ọla wẹ usẹ. Ugbọkọ kẹkan. Ẹ tu wọ ma mẹ. Gẹ. Imẹ mu egbe yo tọ wẹ kọ na. So, kaka je nu akhian, gbe tu fiẹ nẹ. Wẹ yẹn vbe ghe vba ẹmwẹ, ọ i mẹ, street mẹ ghe. Ẹ, u ghọghọ je nu je. Street ni wa fit. Vbọ khian na dan unu gualọ? Emwa na wẹ ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe a si. Degbe ne u ghẹ sunu. Emwa na wa vbe? Emwa na wa vbe, la ebe ne a ti. Ọ rre owa? Ẹ rre owa, ọ rre iwinna nẹ. Isa, ọ mudia mẹ. La uwẹ. Isi. Mẹ tie. Na do ni ka khama ẹre ọkhọ ẹre owa. Okay. Khama ẹre wẹ ọse, ọkhan ne ọ diọn. Guy, igbe ni khama ya, a nonsense ni do office na try wa na na. Wẹ wa họn wa rrie owa. Wẹ wa rrie owa, because mẹ a do wa wẹ wa. U na mu egbe ashawo, egbe babotu, egbe igbe ya gia na mu yan the office. Oh, what arrant nonsense. Mẹ wa do fa wa vbe na na, na wa rrie owa. When I get home, I na do wa wẹ wa. I shall separate your head from your body. Ẹmẹ koko ke, wẹ wa wẹ ne wa ru wẹ ne wa wẹ. Rhunmwuda ọmọ na gbe imuan, mẹ rhie rhọkpa. Like, if you go, no, no, I will not crack one. If you me, èmi nọ kọ lọ fi. Wẹ wa wẹ nian, wẹ gbe mẹ nian. Wẹ gbe mẹ nian. Hey, see, I go boss you. Iye mẹ ke, mẹ ma wẹ, mẹ a go go ọdẹ. Ike tẹ ọ yi. Ma fọ yẹ. Ẹ ya wẹ gbe mẹ nian. Wẹ gbe mẹ nian, mẹ rhie rhọkpa. Mẹ rhie rhọkpa. As a good man. Wẹ da mi, wẹ da mi. Ẹ na ghe wẹ, ẹ na ghe wẹ si. As a good man. Wẹ wa mo ni fọ wẹ, ẹ good man, wa wẹ. Ọbokhian. Uwẹ tu imẹ. Uwẹ tu imẹ. Wẹ a emwi ne ọ suẹ, ọ zẹ ne ọ suẹ, u vbe na, u tuọ mwẹ, u mudia ma ni a tuọ mwẹ. Dẹni, dẹni ghi ọ zuọ. U nọ mwẹ nọ ru. Vbene a wa gbe gbigbe a kẹrẹ, ya lele mwẹ a rrie office. Ọ na wa ye kue gu mwẹ, ohi fa gua ni, ọ na ya gu mwẹ. Ẹmwata, ọni mwẹ ma vbọ. Ah! U vbe wẹ gbe. Ẹ ta lẹ mwẹ. Ẹ ta lẹ mwẹ. Ọ wẹ ne ekpe ra wọ wẹ khọ ye. Ugbe mwẹ ne imẹ a rhie ne irẹn vbe na, unu ẹ asẹn a fẹlẹ di. Ogie ọyọ do gbe uyọ kpa. Ọni mẹ, ọni mẹ. Iye mwẹ. Gẹgẹ. Bishop wa kẹ mẹ. Mẹ, ikọrẹ. Ire ma kẹ wẹ, ire ma kẹ wẹ. Uwẹ, uwẹ, gẹgẹ ya, wẹ ya duọ ni ni winna, you can win him to yourself. Gunu, gunu, wa ma, wa ma, mẹ. Mẹ rẹ wẹ. U gele kiza. A gele kiza. U kiza. Ghẹ gbe nọ mu. Mẹ rẹ wẹ, ade. Ọ wẹ, wa ko, ya so wẹ. Ọ ha khin. Na ọ so wẹ dọ vbe. Don't surprise you. Oh, what I call you over there. Anyway, you want to see me? Yeah. I said, no, no. Eh, ọ ma gbegbe ni re. Oh, what I want now? You are the first lady now. Where the room we put on? Eh? Iyo. Sorry. Sorry. Sorry, Kona. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Cynthia! Yo. Bedroom, left. Sorry, sorry, sorry. That was, sorry, sorry. Rhunmwuda ni rre evba, a? Rhunmwuda ni rre evba, a? Imi a gbu wẹ kpisa kua. Ega a sosẹ. Ọgọ na mẹ mẹ yọ ẹre. Ah, wẹ ba. Sia, ẹ na nọ ka wo ma eva. Deghẹ emwi sọsẹ, ya wẹ ne I gbu Efosa kua. But as a good man, as a good man. Yeah. Awọ zuọ. Ekhue. Ọdọ bibi ẹmwẹ ye. Ekhue wẹ mu nẹ. Ekhue wẹ mu nẹ. Ọni o. Yeah. Iru wa nọ. Emwa gua. Avbe nọ kpa uma. Emwa na gua. Dọ wera nọ. Owera mwẹ nọ. Era nọ gua, ọ vbe da. Musa, go. Are you visitors? Sorry, mẹ ye mu ẹkpo ni fa kua lọtẹ. Ya kare okhuo nẹ, I gha vbe tama ruẹ, ma kare okhuo. Okhuo ni mu ni ya. And ma guan later. Ẹ ne uwẹ ye na. Ka koko na nẹ. Later we'll discuss. Come on. Hey, man, don't ask any question. It's okay. Come on. A ru wẹ dẹ ma, uwẹ ye na ghe okpia ne okhuo left. Ah, I want to experience a heartbreak. Ẹ gui o, ọ i na miẹn kin ta fẹ. Ẹ yẹn, waiter! Waiter! At your service, sir. Wẹ ghẹ vbe na ta ba, a wọ gbe at your service. Ifi mu na wẹ na vbiẹ. Sorry, I was. Ah, you have sleep on duty. Egbe egbe mu na wọ no ya ta wa. Daddy, one bottle of malt. Okay, sir. Emwa eso gha ta ẹvbo ẹghẹ ne ima nẹ wẹẹ, ọmwa ne wa mu ebiẹ every day by day ne ọ bun vbe ra na, ọmwa ne ọ khin, ọre ne ọ tobọ ye obọ ya ke usun hia, ne ọ tobọ gie egbe owu. Vbe a na miẹn wẹẹ emwi hia i fi werriẹ na. Ọmọ, igho mwẹ da mwẹ esi, igho mwẹ, I ya da mwẹ esi. Ọkpa vbe uwu okhuo eva ne wọ gu emwa eva, ọkpa vbe ọ khian na miẹn okhian. Ọ nọ miẹn vbe ọghu. Ehe, do yin emwi vbe ọghu. Uhunmwu wẹ ma ye transfer, ọ ma ye travel. Wẹ ghi mu nẹ nọ ba ẹre. Emwi lọlọ na si gbe, ọ wẹ ne ọ kpa usọ na. Every now and then, we all have our different challenges. Whether you like it or not, I got. Your order, sir. Ọna mẹ tama wẹ. Yes, sir. Wa vbe Josephine, wa kue rọ. Ọdọ iyan mwẹ na sọn, sir. Mu ma vbe iran gba viẹ ẹdẹgbe, sir. Both time. Yes, sir. Fire, fire. Emọt, ẹ i vbe ru ebo, ẹ ọna, gari tọn. Okay, sir. Josephine. Ye, wẹ Josephine. Okhuo ọkpa nọ vberriọ. Ọ ma na wa ka lọ enẹdẹ. Ẹzọ nọ. But that is wickedness on our own part. Wẹ no, so wẹ, ye, wẹ, bọ. Na mi wẹ, ọ gie emwi ne khuan. Wọ ghi mẹ wẹ, kene wa ya wa wẹ, kue wa wẹ, kue wa wẹ, bọ. A mu, mẹ da nọ, a ma wẹ, kue ya wẹ, na champion. Okhuo ne ọ mwẹ otọ ma kpe o, okhuo ne ọ mwẹ otọ. Ọ gha sẹ ugbo ọtẹn iran, ọ gha sẹ ebẹdẹ ọtẹn lovbiẹ. Okhuo ne ọ mwẹ otọ ma kpe o, okhuo ne ọ mwẹ otọ. Okhuo ne ọ mwẹ otọ ma kpe o, okhuo ne ọ mwẹ otọ. Okhuo ne ọ mwẹ otọ ma kpe o, okhuo ne ọ mwẹ otọ. Ọ gha sẹ ugbo ọtẹn iran. Igbo na ni. I don't like it so. Wẹ ni choice mi. Do like it or ma like it. Iwẹ ne u mu ẹn ne orhiọn mẹ ke na rrọọ, wo mu orhiọn. Iya wa wọ gie wẹ ra. Ọ gele mu ẹse. U gua le evbare. Okhuo ya gua le evbare. Evbare vbe mwẹ evbare ne ọ maa ni. Yi, u gua le evbare. Ẹmwata wẹ tama mẹ. Ọ si ẹe. Erha mwẹ vbe iye mwẹ iran ma rẹn ẹghẹ mẹ. E business ọkpa ẹkan, ẹ i iran rẹn. I te a vbene ọ ye vbe owa mwẹ, erriọ ọ khan vbe a ye vbe owa ya fẹ. Igho okhuo gha mwẹ ọdọ, ọ gha mwẹ ọmwa ne ọ guẹ le evbare. Ẹ, ọghọ ni vbo, ọdọ ya. Evbare ne ọ ye iran, evbare ọvbokhan iran, evbare Ebuka. Ọnise, ivie, ya ma wẹ vbene a le evbare. Lahọ, ma vbe wẹ te a rrọọ zẹ vbe ọkpa. I wẹ ma wa mwẹ egbe. Lahọ, ma mwẹ. Ọnise, Ọnise. Ah, Ọnise, ọni problem. Ma odaro, ma odaro, ma odaro. Ọgbẹgba odaro, ọgbẹgba ya khama wẹ nu odẹ erha mwẹ, odẹ erha ọmwa vbe odọ. Uye ne ọ ye style, uye ne u ghẹ kherhe, fẹko, ghẹ na, ghẹ na, ghẹ na. Ẹghẹ ni, ẹ i wọ ne ọ wa gie mẹ. Gbam! Ya ta this. You know, vbene I gu ẹre guan na, ne odẹ na, ọ na wa lele mwẹ wa rrie office. Wẹ mwẹ tama na, ọ na wa ye mu mwẹ mu avbe co-workers mwẹ. Jesus. Ọ ma fo levba, my brother. Ẹ na, ọ na do wa lele mwẹ kpa. Ẹ, ọga mwẹ wa ghe the nonsense na, ọ na wa rhie mwẹ ye emergency and compulsory weekend suspension retirement wẹ ne I họ ẹre vbe odọ. Jesu. Ẹ i ye na, my brother. Lahọ wo, iran wa rẹn wẹ. Ghẹ fi ẹre ni, eso wa rrọọ vbene a na, ọ ghe ye obọ kusu ne ọ khian na, ọ gualọ ọmwa ne ọ sẹ ne egbe yọ rre. Uwa, wa bisu gbe. Anyway, ọghe na rhia nẹ. Ọghe na rhia nẹ. Mẹ a wẹ ne I gualọ eke ne ya gualọ ayọnmwẹ odaro. Zẹ vbe ka ma lahọ wo. Brother, sir. Eya, u ka rre nọ na rhie ọghe. I wẹ month, ẹ i wẹ ne u ya rhie, ẹ ọ na. Wẹ ka start? Oh my God! Josephine. Wẹ Josephine, Josephine, ah, Josephine, bet nọ, ya gba iwẹ, ya gba iwẹ. Bala egbe, wetin you understand? Don't you understand? Wẹ, zẹ vbene I ka tama bros. Ẹ fi ẹre ni, lahọ wo. Mẹ a gualọ asodogbe. Dọnọ vbene, dọnọ wọn. Ọtẹn mwẹ, as a good man, ude ne u rhie mẹ gha. As a good man, ya vbene u ta. Sọkpa na lele mẹ. Sọkpa na mẹ, mẹ ọ yan ọkpa na, I tọ ẹre egbe mwẹ. O ta, mẹ ọ yan ẹn, ọkpa mwẹ nọ, I miẹn erriọ lada. Ọkpa nọ wẹ ne ọ ya kọ khian vbe otọ a. Isọ wa sẹ a, mẹ ọ yan ọkpa na sẹ owa. To ghe gbe. Ẹ wẹ to ghe. Ọkpa mwẹ nọ, ọkpa mwẹ wa miẹn erriọ lada. Ọkpa mwẹ nọ. Miẹn ọkpa rriọ lada. Ọkpa mwẹ nọ. Ghe vbe ne u ta. Sẹ ẹre. Eko ma kpọnmwẹ mẹ. Eko ma kpọnmwẹ mẹ. Dazi. Imina ye. So, I vbe gbọn gọlẹ so eko ma kpọnmwẹ mẹ. Ọna ghi ọ gha bọ. My twins take kugbe na one family. Kimẹ, kuwẹ kimẹ, ẹ odidi obọ ru. Ne I tama ruẹ, vbene irẹn ye, ọ sẹ ugbe. Ẹ khian kha na wẹ ẹmwẹ ba khian, do a nọ in support of that. But I know when one day, ẹ ọ vbe kpa, ọ vbe ya mu vbe ẹgbọ, wa wa. So, ma wẹ continue. I te wẹ okhuo ne imọ ni rhie egbe. Ẹ o, emwi ne ọ vba fian wẹ, this is my last born. Ẹghẹ ma ya ru marriage, ọ gha gu ọtẹn iye mwẹ ọkpa vbe ku, so ma miẹn egbe rae, ma miẹn sẹ, wa vbe miẹn sẹ. Emwi ne ọ bọ ya rre wẹ, ọmọ uhunmwu ye vbe gie, ọmọ iran mu send kiko rre, so, ọ ya the address wa na ya, ọ give you. Ẹghẹ ne vbe ya track ẹre, ya wọ delay, ọ ma rre. Ẹre nọ, ọ sẹ, so, ẹmwẹ ne kherhe, ẹre nọ. Oghe do, ẹzẹ, ọkhan ne ọ diẹn wa khin. Emwi ne ọ khian wẹ, do na tie ọkhan, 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 ọkhan. Wẹ ọ da wan dee. Wẹ ọ da wan dee. So, mẹ na tie, a tie ọkhan, mẹ na tie ọkhan, wẹ, ẹ i ma ya ma. So, anybody nọ rhirhi a miẹn nọ wẹ, ọkhan wo, ọkhan wo. Ẹ ya gbọn kan. Ọma, ma koko gha ẹre. Vbene uwa gha miẹn, wa mọ fia, wa fian yi eva. Wẹ mu nọ kẹ mu wẹ nọ rẹ. De wa ra ni. Egba gbọn wọ wa. Wẹ egbe ma ọkhọ. Ekhue wẹ mu nẹ. Wẹ, ọni mẹ. Ma dẹghẹ ma zẹ ọkọ nọ wẹ. Ilu ẹ ne vbe na ghi na lọrọ, ẹ na mu fua. Ah? Ye guan, ẹ guan nẹ. Guan, wẹ guan nẹ ma. Dagha wẹ guan. Ọma, ai, ni wọn gbe ria gbe. Ẹ ti, kia wẹ na, ma la. Wa rrie. Wa rrie kene wa rrie. Wa rrie kene wa rrie. To ta. Lare di. Iwẹ ne imẹ na wan wẹ nọ, a tu Kiza. Ọni mẹ, erha Kiza. Te iwẹ ni gbubia mẹ rẹ ju. Wa dan ne gbu ẹre. Ọni gun miamia, a wa miamia baba. What else can a brother say? A ghi wa wan rẹ. I say, Ayo, ẹyin na, ne uwẹ na vbe fi ukpo okọ na ye owa, ẹtọ na kha gha ba ne uwẹ kpo. Iyo je, ma miẹn na wẹ ba ẹ. Ẹ, I do khian ya wẹ, a rẹn wọ ye vba but. Arhugbara na wa ye evba o. Eyo gẹ gbe wọ. Kọ. Vbene I lo na, vbene I vbe gie ọna emwi na, vbene tomatoes na yo gbo na vbe na emwi iwu wẹ, Osanobua vbe blend ẹre, u vbe ya ru stew, na vbe ya rhie zẹ. But a rre na, ne uwa pick ẹre. Arhugbara na wa ye evba o. Emwi ba vbe wẹ as a sauce. Emwi na like ẹre sẹ. Kọ. Kie ẹkhu na mẹ. Kie ẹkhu na mẹ, gie kie ẹkhu ni mẹ. Wa gualọ ẹre. A khian, emwa i gua. Ogbemudia gualọ. A to gualọ vbe owa mwa. Kie ẹkhu na mẹ. Ọma, wẹ wa rre evba, a i nu wẹ ta lẹghẹ ne ọ rhirhi khọn wẹ. U gha ladian vbe ẹdẹ na, ma he wẹ nọ. Ya ladian wa miẹn o. Ashawa ma ashawa emwi. Iyu ẹ na ashawa. A khian ne u ya gualọ do bọ, sẹ Ogbemudia ẹmwẹ, si ẹmwẹ, ọ dẹ imẹ nọ. Ekhu ẹ mu wẹ. Ashawa. Wẹ mẹ sẹ na mu igho yọ uhun. Ọ kẹ kherhe, ọ. Wẹ mẹ sẹ na mu igho yọ uhun. Ọ kẹ kherhe. U ma bọ sẹ mẹ mu igho yọ uhun. Ọ kẹ kherhe. Mẹ ashawo. Ashawo. Iyu ẹ na ashawo. Ashawo. Iyu ashawo, iyu egbiakia. Iyu egbiakia. Ọma. Okẹ na wa na ṣe gbe ugbo odọ khan khian. Wẹ wa rre evba. Ẹ ladian, u gha ladian. Ma wẹ nọ vbe ẹdẹ na. A i gu enu ya yi ke vbe fula wọlọwọ. Sa da fọ mwẹ amẹ, muda. Ẹko na ya giẹn wẹ. Inu yẹ. Ẹko na ye tu. Erha mọ. Ọ wa rhiẹnrhiẹn. I yayi wẹ ne I ya ma ruẹ na, wa gualọ vbe. Erha ka ya lele, ma miẹn ebe ne I ya ru ẹre na lele, erha wa ya lele. Ma rhiẹnrhiẹn yi. Ọ ma sẹ tete rhunmwuda. Maybe u ma gie ga vbe rre. Ẹmwata nọ, ma miẹn ẹghẹ ne uwẹ ya lọ uwẹ, ọ si mẹ ya listen ruẹ. U ma na gie evbare ga vbe rre, I ya ba rhiẹnrhiẹn, u gha gele rhie ẹghẹ nẹ ne ọ ga. Eo, ẹghẹ ne uwẹ na bẹ u rhiẹnrhiẹn nọ. Wẹse, wẹse. Ẹkun mwẹ mwẹ, ẹgbẹ mwẹ wẹ na. Ọ ma ya ya khuẹ. Wẹse. I come in peace. I come in peace. Sit down. Sit down. Ah, iso wa. I ma rẹn unu vbe na miẹn wẹ te I use wẹ dump wẹ. No, don't say it that way. A peace talking now. I just want to pay you off. Ne igho wẹ ne obọ mwẹ na? You name your price. 10 million naira. Ẹre ne uwẹ kue gba ẹe. So, u mwẹ 10 million naira na bu mwẹ a dee, wẹ, vbene ọ ye na, ne do ye na miẹn ghi use wẹ, I dump wẹ, so I want to pay you off. Ọni mẹ. A ma ghi tie ẹbọ a ru nene ẹgie a ta. Honestly, I just felt wẹ I gha wa ta uwa kue yọ because I'm ready here and now. I had 500,000 naira. 500,000? Mẹ? Ẹ o, te gba nu wẹ ya ghi mẹ? U ya wa vbe guess na ne gua khuẹ, ne gua kpakhara sẹ wẹ, ọ ni wẹ ya ghi mẹ? 500,000, mẹ? Ha! So. Ehe mẹ, wẹ wa ghi mẹ ugbẹn ọ sa kan mẹ ghi ya. Rhunmwuda I mu wẹ a do. It was only a misunderstanding between me and Joy. Ọ zẹ vbe rre nọ. I see. So, mo ghi rhunmwuda ne ọ rre ọghe ukpu uwa eva na? Well, don't get it complicated. De wẹ ne I do gu ẹre tama peace talk. I gualọ freedom o. Ọ ma rhie ma ma nene vbe na. U gualọ freedom. 10 million naira. Ọ mẹ freedom u gualọ. Freedom u gualọ. Well, the 500,000 is an option. There's another option. They will gualọ 500,000. Me here and here. I should better just call the police. Wa tie police nẹ? Hey, I mean, so what? Hello, yeah, DPO, sir. Yeah. Yes, sir. The matter that day, sir, now, sir. Oh, I will call you back, sir. I will call you back, sir. What's your problem? Eh? Wa gele wa tie police nẹ? Ọma, ya rhie the 500,000. Oh, wa rhie the 500,000. Good. Ni mẹ wẹ kpa na. Anything. I'm here. Wẹ ota na kpa yin vbe owa na. Yes. Te u la wo, wa wo, tọn nẹ ẹdẹgbe la wẹ. You said what? I wẹ ne u gu ẹre tọn nẹ ẹdẹgbe la wẹ, ma wẹ gba wa rrọọ vbe asọn na, ma wẹ gba. Ọ da mwẹ nọ sha. Gu ẹre lọ, tọn nẹ. Lare, Ogbemudia, the grave digger nọ hia. Wẹ wẹ mẹ wa tọn ne uwẹ ọvun wa la idian. It is 500,000 or nothing else. As a good man. Aro eva gha ro mwẹ, ọ khẹke ne a ziengbe. Evba ọghe na, mẹ tobọ mwẹ ma wa rre. Ma, ya ni mi wẹ, wẹ wọ egbe ne a ghe ra. Emwi ọkpa nọ, alughan ne ọ ke rre ọghe evba i so kpẹsẹ gbe rre, deba emwi ne iran viọ. Imẹ te wa kun iran ye ọkpa. Oho. So, wẹ wa rẹn wa ye tomatoes, ye alubada vbene I ke ya list you. Wẹ vbe kie fi boka vbe tin iran nẹ vbene wa kun iran, wẹ te wa wẹ. Anything in life ne wa ma rẹn, I want to keep that secret. But see, this sort of, so wa ghe gidi, wẹ irẹn ye wẹ ghe obọ. Ọni ọ gele wa secret nẹ rọ. Uwẹ si. Uwẹ si ne u na zẹ egbe ne kẹrẹ a dee. Anyway, ma wẹ a miẹn ọmọ fo na. Vbe so a wa rrọọ, so ọ expect wẹ ọmọ ne ọ khan ro khan must be a perfect human being. Ọ khan wa nọ. Uwẹ ni, I don't know, that's one problem. I still have my own shortcomings as well. Eh? And so, my marriage is for better, for worse. Anyway, ma wẹ khan wẹ ya so. Okay, let me have you there. Yeah, yeah. Okay. Mama. All right. Evbare si ọvbokhan ni na wẹ na. Ya, ọ gha re evbare si ọvbokhan ni na wẹ, gu mwẹ ghee. Gu mwẹ ghee. Okay, worry, eh? Worry. Worry. Ọ ma o. Wa kere vbọ. Ẹkpa ne ọ ma fo, kere kere a ya gbe o. Wẹ gha ọna o, ọ kẹkẹ. I ta iwe evba ọka ọnii kankan lele rre, a wa mwẹ ọkpa kọka tan nọ. Ẹgui o. Ne uwẹ na rhulẹ ye ẹwa eva kugba udo. Ọ ma kpe ne I ghe. Perfect. Ye, evba na, ọ ni emwi na evba na le fast food. Hey! Ọkpẹni ke lesson. Ọkpẹni ke lesson. Go and take your time, you prepare. A i miẹn nẹ miẹn, a i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa o. Ii, erriọ emwi ne agbọn ye o. Emwi ne uwẹ gualọ khian, ghẹ evba khara wẹ. Iye o, wa ghi nẹ. A i ko miẹn, a i miẹn nẹ miẹn o, iye o, wẹ ghi yerre o, emwi ne uwẹ gualọ khian o, eya gue wẹ vbe owa, a gha ro gbe, a i ro hin. Ii, kere vbọ. Evẹn khirikhiri, vbe ude mwẹ ẹdẹ ne ọ gba khian o, a ma ye egbe ẹse o, a ghi dee o, lahọ, a ghe ru ke fi, a ghe ru ke yara mwẹ ne u ghẹ bibi odẹ. Ẹkpa ne ọ ma fo, kherhe kherhe a ya sẹ egbe o, wẹ gha ọmọ na o, ọ khẹke ne u ye egbe. Ẹkpa ne ọ ma fo.